Dende que o pasado luns saíse adiante a moción de censura, non deixaron de sucederse reaccións ao cambio de goberno en Ribeira. Os comentarios en redes sociais deron paso a panfletos e pintadas na rúa, que onte mesmo se trasladaban ao entorno persoal dos concelleiros do PBBI. Se están viendo todos los días y todos los vecinos y vecinas de bien pueden ver todas esas pintadas, llamemos injuriosas, todos esos carteles difamatorios, esas caricaturas ofensivas distribuidos por todo el municipio. Y para más, ha habido ya, se ha traspasado todas las líneas y se han dirigido a las puertas, nunca mejor dicho, de domicilios particulares. Y todo esto, queramos o no, ha coincidido desde la presentación de la moción de censura el 29 de septiembre de este año, ¿no? Lo que es evidente es que responde, digamos, a una política orquestada por simpatizantes, tengo que decirlo, y afines al gobierno censurado. Tras denunciar os feitos na comisaría da Policía Nacional, os afectados quixeron facer pública a situación da que responsabilizan directamente a simpatizantes do anterior goberno. No me voy a cortar al decir claramente que son afines al gobierno censurado, afines a grupos políticos censurados el lunes pasado, los que están detrás de este acoso al gobierno municipal. Y repito, no estoy puntualizando ni personalizando en mi partido en concreto, sino estoy hablando que es, al final, dentro de este gobierno. Por lo tanto, estamos diciendo que hay una persecución política en Ribeira que espero, como ha dicho la alcaldesa hace un momento, se acabe, porque nada más que denota la manera de actuar y la manera, como he dicho el otro día en el pleno, cómo entiende la gente, algunos simpatizantes de algún grupo político, cómo entienden lo que es la democracia. La democracia es saber ganar y la democracia es saber perder. Dende o Executivo fan un chamamento á moderación en favor da paz social e animan ao resto de forzas políticas representadas na corporación a condenar estes feitos. Eu quero dicir tamén que todos estos conflictos, todas estas coaccións que se están vendo, pois tamén no ámbito personal, xa non só con pintadas na rúa, sino xa estrictamente no ámbito personal e estricto da vida de algúns concelleiros do goberno, me parece que hai que denuncialas e, como se fixo pois na noite de onte, poñelas incluso en coñecemento dos corpos e forzas de seguridade, como foi neste caso pois cunha denuncia a través da Policía Nacional. Eu, de verdade, que invito a todos os grupos políticos a que sexamos pois o exemplo desa paz social que hai que trasladar á veciñanza. Creo que, como dixen cando empecei, esa época de división e enfrentamento rematou neste concello.